for the Logha region of Ogede especially. Wee kele ma kpọọ sị m bịa biko, o nwere kind of discussion ọ chọ inwe with you. Ihe ahụ charge and bail lawyer, oriju afọ, oriju afọ nwa m. Ekwere chọrọ ebe n'ihe ekwere ihe ga-ebutere m BP. Oriju afọ, ụjọ atụla m. Atrọsị m lawyer nke a. I no dey fear, no, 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 uncle. Ama m lawyer. I no dey fear. Lawyer no sound. That lawyer sound. All lawyer rijuru afọ, lawyer ma rules and regulation of this country. Christ. And ọ kọla left, ọ kọọ right. Ọ kọọ otu o ji wetara ego. Otu o ji wetara ego from your account. Ọ kọọ otu o ji wetara ego from your account. Withdraw 3.7 million. Otu o ji withdraw 3.7 million. Ọ kọọ otu o ji akpọ nwoke abata n'abalị later we ṅụọ mmanya dị drugged. Oriju afọ, bata this case oriju afọ. This case oriju afọ. Oriju afọ. As every disappointment is a blessing. Ekele m Chineke, onwe nwa ọ mụtara m. Ọzọ mụtakwa nwa na ehe. Ebe a ga-ekwu ekwu okwu na so ị ga si ga make sure you ga take care of the baby. Every month will be dropping 200,000 or you be doing this every month. I thank God, onwe nwa ọ mụtara ya. I thank God, onwe nwa ọ mụtara, onwe nwa ọ mụtara ya. So, o tere go for divorce. Anyị ga-eme. Ọ bụrụ ya wụ ebe a ga-eme ka peace reign here. Anyị ga-efe. Soldier go, soldier come. Otu obi. Otu obi, most of them na fraud akwụkwọ. Asị m ihe wụ charge and bail lawyer. Oriju afọ. Hey! Well, am I? I no dey cheat. I'm not cheating on Mary. I no. Na me Mary go dey form, go dey write nonsense about. Na me Mary go dey write nonsense about. I'm not caring. Caring, onwe nwa mụtara anyị. I'm not caring. Onwe nwa mụtara anyị kemgbe ịgbala ya. Ọsọ ya not caring. Onwe nwa mụtara anyị. Jesus Christ. Onwe nwa mụtara a ga-asị that ya that nwa m nwoke adịghị caring. Nwa m nwoke adịghị caring. Nne ma nwanne ya nwaanyị ma di ya bịa na-ayọ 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 ya. You are not caring. Ọ gwara onye English ọ ga-asị you are not caring. Amabeghị family ọ na-deal with you. And me, I'm toxic. Me, I'm toxic. If I'm toxic, you bring the toxicness in me. You make me turn to a lion. If I don't keep quiet, before you know, something might happen to me. Yes. If I just dey keep quiet, before you know, something might happen to me. I have to speak out. Ihe na-enweta ga-eme, ụta ga-eme. And I think say all this thing wey Mary dey talk, I think say na joke o. I think say Mary no mean this thing o. Could it be that Mary withdraw that kind of amount of money from my account to go and be working on all these things? O nwere nwoke na-edeceive ya. O nwere nwoke na-edeceive ya. Ọ tagbuola onwe na o nwere nwoke na-edeceive ya, o nwere nwoke na-edeceive, o nwere nwoke na-edeceive ya. I have a meeting with my lawyer though. Uche lawyer ya, uche. I have a meeting with my lawyer. Uche lawyer ya, mazi ya ga-eme. Amadiwe, amadiwe a ga-eji. When I first see this paper, I no wan open am. The first time I saw this paper, I don't want to open it. You have seen it. When I saw the paper, I don't want to open it. Una the implication, the disadvantages of getting married to onye na-ahụ onye by the disadvantages of getting married But to uncle, somebody. Uncle, that one na wrong. Anybody who be better person, be better person. Anybody fit do you there. Any tribe fit do you this thing. Who be better person could be better person. Onye mere nna ihe ọma, mere nna ihe ọma, nye nwanne nwoke ego, were ego bido business, ihe ọbịa ga-abịa were chigbu nwa m, were pịawa nwa m isi. Ọgba gbala ọsọ kemgbe awa ya, kemgbe ekwusa anyị ga-akpọchie na for good 3 years. Ọma eluigwe, ọma awa eluigwe anya, ọma awa eluigwe anya, ọ gbala ọsọ. Kedu ihe mere o ji gba ọsọ? Ọ na-abịa na-akụ wa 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 wa, ọ na-agba ekpemkpe alaye alaye mushi alaye, ọ gbala ọsọ. Ọ gbala ọsọ. Ị ga-aga ifu lawyer ya. A sị m ike ihe erijughị afọ, ihe a charge and bail lawyer, ihe a charge and bail, charge and bail, ihe a na-akpọ charge and bail, ihe a charge and bail, charge and bail lawyer. Ọ charge and bail lawyer. Can you guys see what I'm facing? Are you guys see what I'm facing? Anyị ka adọla gị aka na ntị. Cheze na nwaanyị na wetu obi anyị, collect a blessing, collect a authority from your, seek advice from your parents. Seek advice from your parents. Ọ because from nwaanyị maybe nke a oge ọ mara mma, o mere nke a, o mere nke a, etinye isi. Ị ma sị ibe that place itinye isi, ọ python nọ there. No go area. Ifugo ya, Chineke ga-enye aka. This matter, anyị ga-ekwenchi ya, kwenche, kwenche once and for all. Ahụra sọ ọ ga-etake anyị 1 month, 2 months ikwenchi ya, anyị kwenchi ya. Ihe m kwuru megide ya kemgbe how many weeks na aka m bịa ịlodge na hotel. Ọ maka ndụ m, ndụ m edome, ndụ m edome important. Very, very important. Your head is very, very important because nna m, which is my own, my senior brother, ga-asị, what did I achieve? They said to come and take over this matter. Kedu m achieve? What did I say? Ndụ m ihe dịgodo important. Hapụ ego were, hapụ ego were. You nwere more than that. Your assets carrying that amount now. All your projects, man, that's both outside the country and. So guys, at this point, to be honest, I'm speechless. I don't know what happened to my live video that time. I'm really, really speechless. Uncle, as e don be like that, e don be. Me, I no dey fear o. I no dey fear. I'm not scared. I'm not scared. As e don happen like that, I'm not scared. We go face am. Hey, e dey funny me. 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 Charge am bail. Lawyer is not charge am bail lawyer. Lawyer juru afọ. Ma ihe a na-akọkwanụ m. Onwe nsogbu dị n'ime ya. Anyị ga-ahụ the end this matter. Anyị ga-ahụ the end of this matter. Mgbe nwa nkịta ga-anwụ, anụ ga na-atụ ya shishi. Ọkwa ọ ga-aga involve onwe with charge and bail lawyer. They just say him sister no tell me say no, he no know say him sister read. I no even, for me, funny enough, I no trust. I like him sister. I like him elder sister, but I no trust any of them for their house. Na the same character. Yes, him change. Abeg, no leave pretense. Na the same character all of them get for their house. The same character. All of them. I don't think anyone is a saint, but I just wasn't like that him elder sister now because of say if him talk finish, him go, if he make you vex, him go beg you. I would say I notice that from that him sister. If elder sister talk finish, him go beg you. But Mary will never beg you. Mary will never beg you. Let the marriage end. Marriage end. Ka anyị zuo ike. Ka anyị nwee peace of mind. Nobody else can find a peace of mind. Oh, to be honest, this is stupid. You never love. You never see that. You never love. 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 Ọ nwere okele bụ nwoke gwara m na village. Ọ sị nyere ụkwụ, nyere ụkwụ. Oke mgbe ya na-akpọ nyere ụkwụ, nyere ụkwụ. Nyere ụkwụ, nyere ụkwụ. That is when you're having fun with a lady, a girl, you're having fun. Nyere, nyere ụkwụ, nyere ụkwụ, nyere ụkwụ, weta ego, weta ego. Weta ego agbaghị mgbe ya na-eme nyere ụkwụ, nyere ụkwụ, nyere ụkwụ, you end, you end nyere ụkwụ, nyere ụkwụ. As I didn't quick, quick, weta ego, weta ego. You end that all. You just end. Become a finished human being. I thank God that you're a wise man. David Nwami were wise man. Ọmana ti dị wise, ọmana ti dị wise. O chere that iwe onye fe money back. Ọmana ti dị wise. He dị very, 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 very wise. Ọ bụrụ ego a ka ọ ga-eji ewere nye esetụgbe ya. Ihe o ji gaa gawa kpọwa kọta charge and bail lawyer wụ maka that 3.7 million o were. Ọ bịa wee ga-aga ịkpọchie. Ị ga-aga ịkpọchie. Amara that money ị carry ya. Ị carry the money wee bụla esettle, settle, settle.